Kan songon i manantar sada. Na habis lebaran i. Kan tetanggangkon tong angka halak i on do. Iyo. Jadi setiap lebaran itaruhon inanta ni on do tetanggangkon katupet on. Dohot lomang, dohot bagian daging. I do. Boto inanta i do hami sellang daging. I do. Hape na i lebaran taon na 90 i, ndang so adong. I ma taon 90 on. Ndang so adong do i hiraukan pang. Nga leleng hami menunggu-nunggu. Adong hian i jolongku doli-doli. Biasana ro do kue ni inanta i, inna tong. Ai ma da, au pe tanda tanya da, songon na so ro sadabuan ningku. Ai susul ma tusi molo aha i on na doli-doli on. Ba, ho ma laho tong na Malvinas, na mana hu au. Laho au, timbul i au sada niat dan keberanian pada saat itu. Tor laho tong. Bu, ningku. Kenapa 4 tahun berturut-turut kuenya diantar? Pada tahun ini kagak, ningku. Apa dana kurang, ningku. Dialusi inanta i. Itu kan bukan paksaan, Tante, inna. Ya, kami kan sudah sempat menunggu. Padahal kami mengharap kedatangan ketupat ibu. Maafkanlah sekali ini, Tante, inna inanta i. Ya, jangan gitu dong, kasihani dong kami. Nga marnyogi buku. Antar dong. Antar dong, Ibu. Alah. Antar dong, Ibu. Antar dong secepatnya.